Hi guys, rimchaksoa gitalgipa video-ona. Hi guys, ine ong·jaro. Hi guys, inesa. अबे ओ दिवाली के फुल। Da·alde A·chikrangni dingtanganiko aganatna. Uara A·chikrangni dingtanganira knabo ripengrang. अरे कहना क्या चाहते हो? A·chikrangni dingtanganira Assam border-o donggipa A·chikrangni dingtanga aro Bangladesh border-o donggipa A·chikrangni dingtanga. तड़प ही ऐसी है ना। नहीं, नहीं, it's okay, it's okay, it's okay. Ma·sia na·song. Chingbo aganatna am·enga. Ia dingtanganide nike ong·a. A·chikde A·chikan. Bangladesh border-o donggipa A·chikba A·chikan. Assam border-o donggipa A·chikba A·chikan. Indiba dingtanganiko ma·sia. Ma·siama? Chingbo anga aganatgen. Uramagi dingtangana. Bangladesh border-o donggipa Garorangde Bangali man·chapi aganaia bostutangkoba. Assamo donggipa Garorangde Assamese man·chapi aganaia A·chikkoba. Ia nike dingtanga ro. Like ka·na, comment ka·na, subscribe ka·na gualnabe ripengrang, bell icon-koba sikdep donatbo, mai dakode gital gital video upload ka·rango ma·sina gita. Seng·bo, seng·bo, aro dongkuenga. Garorangde Bangali ku·sik man·aria mo actually. Unode Banggalrangko seng·gnok. Ei, bondhu, koi jaibo? Seng·genba mo. Unode bisongde maige agangen? Uramaenga, ine agangen. Oma ong·ja? Bengali, A·chikrang Bengalichi seng·ode, Bengalirangde maiken Garo ku·sikchi agan pangpilskataria. An·tang Bengali ku·sikchi aganchakja. Ong·a ong·ode like, ong·ja ong·ode dislike. मारो ना मारो, कुछ नहीं पता।